Qhov no zoo nkauj xoom khuam na. Lub nroog no yog nroog Hais Fas no zoo nkauj tas tas. Puag tim tej toj roob tim no los tseem muaj tsev thiab si. Zoo nkauj kawg kiag li na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv xav tias kuj yog muaj zaum no lawm xwb thiab kuv kuj thiaj tau tuaj ua si thiab. Cov phooj ywg lawv kuj tsis tuaj thiab, nyob ntawm nyias muaj nyias kev xav thiab. Kuj zoo nkauj xoom khuam, kuj tsim nyog qhov yus tuaj. Tuaj nram nrad tuaj rau pem no nqi tsis kim thiab yom, ib lab tawm me me xwb thiab. Tsis ntau lab, tej ib lab kiag xwb. Tej ib lab ntag, ib lab ntag rau qhov tias 100 tawm ne yom. Ces yeej kim thiab kuj tsis kim thiab kuj tsim nyog tuaj thiab. Qhov nqi kim kim ntawd yog qhov nqi peb tuaj ncig ua si xwb no, ho caij tsheb no lawv them tag, nqi mab phav no lawv them tag lawm. Zoo nkauj xoom khuam li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, muab tso rau peb sawv daws tau pom tau paub no thiab uas kuj zoo nkauj pab thav cai, muaj txhua yam rau yus kawm kev paub hais tias lawv tej chaw nyob no dab tuag npaum no, ntxhab npaum no ua cas lawv ua tau noj tau haus li no thiab. Lawv neeg ib yam li yus thiab ua cas lawv ho muaj nyiaj luaj, lawv ho txawj ntse luaj thiab. Qhov no yog ib qho uas sib txawv ntawm peb thiab uas lawv haiv neeg no na. Ces vim yog lawv nyob puab hiav txwv xwb pob lawv thiaj li muaj tshaj peb pob, qhov no kuj lav tsis tau thiab yom. Yog li ntawd kuj zoo siab ntau es sib ntsib dua.